fy drws. Mae dy ffrindiau ni ma! Dwi'n sefyll yn llonydd. Wel, offa ti mas i ware? A dwi'n dweud, sa'n teimlo'n iach. A meddwl mam, beth? A dwi'n dweud, cur pen, achos fe allai fe fod. A meddwl mam, os oedd gen ti cur pen, fydde ti ddim wedi bod yn syllu ar y sgrin y trwy'r bore? Byddwn ni. Ni'n stupid fel na. Ti chi'n dweud bod fi'n stupid. A ty beth, mae gen i wedd cartre. Ydy Maisie wedi bod mas am dro heno? Mae ddi'n barod yn gwybod yr ateb, felly sa'n hyn oed ceisio meddwl am esgus. Ti ddim yn dweud, Mam, paid danfon fi mas fyna, oherwydd mae'r bechgyn yn mynd i fy lladd. Oherwydd, sdim modd i chi dweud hynny i'ch mam. Sdim pwrpas ceisio esbonio fod y stryd tu allan yn llawn psychos ac mae lwco iawn yn unig sydd ddim yn gadael i gyrraedd adref yn diogel gyda'r nos. Mae grŵp enfawr ohonynt. Eddie yn sefyll tu fas i'r drws ffrynt. Mae fe'n gwenu. Mae bron yn edrych yn human. Ac am eiliad, fi'n credu mae dod i weid sori mae e. Mae angen i bobl sefyll lan i'r bwri a sneb eriod wedi gwneud ar flan. Ond fi'n nes i. Ac nawr mae wedi edrych yn y drych a sylweddoli a fi sydd wedi dangos fe sut i fod yn llai o... Ti'n camu allan o'r tir stryd. Mae e yna. Ar gornel y stryd. Randall. Dwi'n ildio yn gadael i Maisie tynnu ar y tenyn yr holl ffordd i'r parc crap. Cam ar ôl cam oedd hi'n cyflymu. Eddie wrth ochr a Randall's yn nesau tu ôl. Dwi'n edrych nôl. A mae mam dal yna'n hanner hongian allan o'r drws ffrynt. Mae ganddi ryw edrychiad fel bydda hi'n gwybod yn iawn beth sy'n mynd i digwydd. Dwi'n edrych arni. Yn erbyn arni. Please, mam. Please galw fi nôl. A gyda hynny mae'r drws yn cloi. Yn y parc, mae dau Randall ychwanegol yn aros. Un gyda pitbull, hyll. A mae Randall hun. Sneb yn defnyddio enw go iawn, jyst neu adnabod fel y gweithaf o Randalls. Ac mae un dal pibell, haearn hir, trwm, coch. Mae rhyw ias oer yn gwasgaru ar hyd fy nghorff. Dwi eisiau mynd, Oce, gallwch chi stopio nawr? Sa'n gallu neud hyn? Sa'n gallu ymdiopi gyda hwn? Ac felly dwi yn. Dwi'n argyhoeddi fy ofn ac mae Randalls yn y chwerthin. Ac yna mae'r gweithaf yn dweud, ni'n gwybod, dyna sy'n neud hyn cymaint o hwyl. A dwi'n crio. Beichio crio. A na mae Maisie'n cychwyn crio hefyd. Yn gwibio o gwmpas fy nghoesau, fel bod hi'n gwybod bod rhywbeth i le. Dwi'n ymestyn lawr i gefn ei wddf, ac mae'r crio'n dod i ben. Am eiliad, dwi'n ailafel yn fy llais ac yn dweud, mae popeth yn iawn. Ti'n iawn? Mae popeth yn iawn, Maisie bach. Am eiliad, fi yw fi, oherwydd mae angen i mi fod ar ei lles hi. Mae Randalls yn gweld hwn yn digwydd, ac mae yna rhyw cil wen yn ymddangos ar gwyneb y gweithaf. Gwyn sy'n heiddiannol o fod yn hunllef. Digidi yn erbyn fy nghi i. Dyna nid datrys hwn. Dyna pam mae fe yw'r Randall gweithaf. Mae'n meddwl am y peth gweithaf at ydi wneud i person, ac yna mae'n ei wneud e. Wel, meddai fi. Dwi'n edrych lawr i ganwyll llygaid Maisie.
Ac yn dweud, iawn,